Shvngbe svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 ciq kèní 23 ciq høq tashì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yohan koqcv́nrìí Yesu svng røt vtnà we. Wekvt Yohaní koqcv́n vní pè go vtnà nø vkàngpè yv́ng svng dvzv́ rò sórí dìlv́m vdv́nshaq pè nø nà íe ma, mvíni nøngmaqí dvgá tiq pè svng càì nì ma wa nø røt dvzv́ ròe. Wepèní Yesu yv́ng tuq ráì kvt tìløp Yohaní angní lvngà nà yv́ng svng dvzv́rshì nø dìlv́m vdv́nshaq pè nø nà íe ma, mvíni nøngmaqí dvgá tiq pè svng càì nì ma wa røt dvzv́rshìe a lòe. Wervtø̀ taq vnā zø̀ngrì angpv́npv̀n ní zā vsvng nvng cv́ng mvgv́m dvchøp vsvng mème kaq Yesuí dvbv̄n naqòe. Nemàn mème gǿ svng gø angí yv̀ngshì dvzv́ ròe. Wervtnø angí angní lvngà svng vtá nò nø nvtv́ng v́mshì nø nàníí èyv̀ng bǿshà we nvng ètá bǿshà we nemàn rìí vrá yv́ng lú nò nø híze rìí nø vrá dí lú nò we mv̀nggv̀ng rì dvshv́l lú nò we nà mvtá rìí vnà tá lú nò we shì vsvng rì dvzun nò we nvng mvshv́mhoq dvshà rì svng gø dvbùshv̀ngkà dvshvngāò we tá lú nòe wa Yohan svng dètáshò. Ngà rvtnø nøt vtøp we màl gǿ mv̀ng nø èshøt ègv̀n lú nòe a lòe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.